מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ עמוד א' מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה אויף דף מ ט עמוד ב', א מענטש איז געגאנגען אויפן וועג, מי שבא בדרך וחשכה לו עס איז געווארן טונקל, און ער ווייסט אז פון דא ווי ער שטייט יעצט ביז זיין שטוב איז דא 4000 אמות, אבער ער ווייסט אויף 2000 אמות איז דא א בוים דארטן, זאגט ער איך וויל קונה שביתה זיין דארטן ביי יענע בוים, והיה מכה אילן או גדר געשטאנען אין די משנה ואמר שביתתי תחתיו, יעצט די לשון וואס ער נוצט איז פשוט שביתתי תחתיו אונטער יענעם בוים וויל איך קונה שביתה זיין, רעכנט ער זיך אויס די פלאץ ווי איך בין יעצט האב איך 2000 אמות, ביז צו די מיין הויז האב איך נאך א 2000 אמות, און ממילא קען איך אנקומען צו מיין שטוב. זאגט די משנה וויבאלד דו נוצט די לשון שביתתי תחתיו, און די בוים איז דאך א גרויסע בוים, איך ווייס נישט ווי דו ווילסט קונה שביתה זיין, די בוים איז ברייטער ווי ד' אמות, זאגט די משנה אז וואס לא אמר כלום, ס'איז גארנישט געזאגט, און ממילא זאג איך אז דו קענסט נישט קונה שביתה זיין דארטן, און דאס וועט יעצט די גמרא זאגן וואס מיינט די לא אמר כלום, וואס איז די לשון לא אמר כלום, דאס גייט מיר יעצט מפרש זיין די גמרא, זאגט די גמרא, תנא דף מ ט עמוד ב' גייט ביי די גמרא, זאגט די גמרא מאי לא אמר כלום, וואס איז די לשון וואס די משנה זאגט מיר לא אמר כלום, זאגט די גמרא אמר רב לא אמר כלום כל עיקר, ס'איז אינגאנצן גארנישט געזאגט, ואפילו לתחתיו של אילן לא מצי אזיל, און אפילו צו גיין אונטערן בוים קען ער אויך נישט טון, איז רש י מפרש אז דעם פלאץ וואו דו ביסט יעצט האסטו אויפגעגעבן ווייל דו האסט געזאגט כ'וויל קונה שביתה זיין אונטערן בוים, די פשט איז וואו דו ביסט יעצט דאס האסטו פארלוירן, יעצט אונטערן בוים קענסטו אויך נישט צוקומען ווייל דו האסט געזאגט תחתיו און איך ווייס נישט וואו איז תחתיו, איז עס לינקס איז עס רעכטס איז עס אינמיטן, און ממילא זאג איך אז וואס? אז דו האסט בכלל נישט קיין פלאץ, האסט בכלל נישט קיין קונה שביתה געווען נישט דארט און נישט דא, און ממילא פון דא קענסטו דיך נישט רירן ווייל דו האסט נישט באקומען קיין תחום שבת, און צום בוים קענסטו אויך נישט גיין ווייל דו האסט נישט קונה שביתה געווען דארטן. ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, לא אמר כלום מיינט לביתו, צו זיין שטוב קען ער נישט גיין, אבל לתחתיו של אילן מצי אזיל, זאגט שמואל, וואס מיינט די משנה לא אמר כלום, דאס מיינט פשוט אז ער קען נישט צוקומען צו זיין שטוב, אבער צו דעם בוים אוודאי קען ער יא צוקומען, הייסט הגם איך ווייס נישט ווי די בוים איז, לאמיר זאגן די בוים איז ברייט לאמיר זאגן 12 אמות, און ממילא קומט אויס וויבאלד איך ווייס נישט אויף די 12 אמות ווי דו האסט קונה שביתה געווען, זאגט שמואל אז ביז צום בוים פון דא קען איך אנקומען, אבער גיין ווייטער ווי דאס קען איך נישט. איז דא האבן מיר דא מחלוקת אזוי, הייסט רב זאגט אז דו מוזט בלייבן אויפן זעלבן פלאץ, און שמואל זאגט דו קענסט גיין ביז צו סוף דיין תחום וואס דאס include דיין גאנצע תחום, דאס include די גאנצע בוים, אבער צו גיין פונעם בוים ביז צו דיין הויז קענסט נישט, איז דא שמואל מסביר פארוואס קענסט נישט גיין צו דיין הויז, ווייל עס ונעשה תחתיו של אילן חמור גמל, ווייל די בוים אליינס ווערט א בחינה פון חמור גמל, דאס האבן מיר שוין געהאט אפאר מאל, אז חמור גמל מיינט אז א חמור פירט מען פון אונטן, מען נעמט א שטעקן מען שמייסט די בהמה צו גיין, די גמל, פארקערט, שלעפט מיט א שטריק און מען זאגט זי וואו צו גיין, און ממילא א מענטש וואס פירט ביידע אויף איין מאל, עס שטייט אזוי צווישן די קאפ און צווישן די בהמה פון איינס צום צווייטן. עס זאגט עס זאגט שמואל דא די זעלבע בחינה אז וואס? בא למדוד מן הצפון מודד לו מן הדרום, אויב וויל ער גיין צו צפון, דאס הייסט ער וויל אוועק גיין פון זיין שטוב צו די אנדערע זייט, דעמאלס זאג איך, okay, איך רעכן די תחום שבת פון די סוף פון די בוים פון די דרום זייט, און שפעטער בא למדוד מן הדרום, אויב וויל ער גיין צו די דרום זייט צו זיין שטוב, דעמאלטס מודד לו מן הצפון, נעם איך כאילו ער האט קונה שביתה געווען אויפן ערשטע זייט, אויפן זייט פון די צפון זייט פון דעם בוים, ממילא קומט אויס אז די גאנצע תחום שבת ווערט קערצער מיט די 12 אמות די ברייטקייט פון דעם בוים, הייסט אויף יעדע זייט וואס דו שלעפסט בין איך מחמיר און איך זאג אה אפשר האסטו קונה געווען פון די אנדערע זייט פון דעם בוים, און ווילסט גיין צו די אנדערע זייט זאג איך ניין אפשר האסטו קונה שביתה געווען אויפן אנדערע זייט פון דעם בוים, און ממילא קומט אויס אז זיין הויז איז צו ווייט, ער וועט נישט קענען צוקומען צו זיין הויז. זאגט די גמרא יעצט אמר רבה מאי טעמא דרב, וואס איז די סיבה פון רב, דף נ עמוד א' גאנץ אויבן, אז רב האט געזאגט אז וואס לא אמר כלום, און דו קענסט נישט קונה שביתה זיין אויפן פלאץ ווי דו ביסט יעצט, און נישט ביים בוים, פרעגט די גמרא מאי טעמא דרב, וואס איז די סיבה פון רב, זאגט די גמרא משום דלא מסיים אתריה, אזוי ווי אונז האבן מסביר געווען, ווייל ער האט נישט קלאר געזאגט ווי ער וויל קונה שביתה זיין, דא רעדט מען פון א ברייטע בוים, און ממילא עס איז מער ווי ד' אמות, און ממילא ווייל איך ווייס נישט ווי דו ווילסט קונה שביתה זיין, האסטו נישט קונה שביתה געווען דא אויפן פלאץ ווייל דא האסטו אויפגעגעבן און אונטערן בוים ווייס איך נישט ווי דו האסט קונה שביתה געווען מילא באקומסטו דארט אויך נישט קיין תחום שבת. ואיכא דאמרי איז דא אנדערע זאגן אמר רבה מאי טעמא דרב, רבה איז מסביר אנדערש דעם טעם פון רב, משום דקסבר כל שאינו בזה אחר זה, יעדע זאך וואס דו טוסט איינס נאכן צווייטן, דו קענסט נישט טון איין זאך נאכן צווייטן, אפילו בבת אחת אינו, אפילו מאכסט עס אויף איינמאל איז עס גארנישט, ס'הייסט לאמיר דאס מסביר זיין. האסט דא א כלל אז דו האסט צוויי זאכן וואס דו ווילסט טון און יעדע זאך איז א סתירה איינס צום צווייטן, דאס הייסט למשל, דו האסט ד' אמות, דו ביסט קונה שביתה געווען די ד' אמות, איז קענסטו נישט שפעטער קונה שביתה זיין די נעקסטע ד' אמות ווייל איין ד' אמות איז א סתירה צו די צווייטע, א מענטש האט נאר איין ד' אמות, מילא אדער קענסטו נעמען די ערשטע ד' אמות אדער קענסטו נעמען די צווייטע אבער דו קענסט נישט האבן ביידע, הייסט איינס איז א סתירה צום צווייטן, יעצט טאמער דו זאגסט אז דו ווילסט קונה שביתה זיין די ביידע, איך וויל האבן ביידע, איך וויל האבן אכט אמות, זאג איך אז נישט נאר די צווייטע איז נישט חל, ווייל דער מענטש קען נאר האבן פיר, נאר די ערשטע איז אויך נישט חל, און ממילא כל שאינו בזה אחר זה, טאמער דו קענסט נישט מאכן איין זאך נאכן צווייטן, דו קענסט נישט קונה זיין די ערשטע ד' אמות און שפעטער נעמען די צווייטע אמות, איז זאג איך, אינו בזה אז דעמאלטס אפילו בבת אחת אינו, אפילו דו ווילסט עס נעמען ביידע אויף אמאל, זאג איך ניין דו קענסט נישט טון אזא זאך, און ממילא נישט די ערשטע איז חל און נישט די צווייטע איז חל. איז ממילא דאס זאגט רב, זאגט רבה דאס איז די סיבה פון רב, פארוואס זאגט רב אז דו ביסט נישט קונה שביתה אונטערן בוים, איז נישט ווייל איך ווייס נישט וואו ס'איז, נאר פשוט די בוים איז א צו א ברייטע פלאץ, איז דאס א בחינה פון כל שאינו בזה אחר זה, ווייל דו ווילסט קונה שביתה זיין דא אדער דא און איך ווייס נישט וויבאלד יעדע איינס א סתירה צום צווייטן, באקומסטו גארנישט און ממילא ביסטו אויסגעשפילט, ממילא דו באקומסט גארנישט אוודאי קענסטו נישט קונה שביתה זיין דארטן. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, וואס איז די חילוק צווישן רבה די צוויי טעמים, צו איך זאג די ערשטע טעם ווייל איך ווייס נישט פונקטליך די location, אדער די צווייטע ווייל איך זאג אלס כל שאינו בזה אחר זה, זאגט די גמרא זייער פשוט, איכא בינייהו דאמר ליקני לי ארבע אמות מגו שמונה, אז ער זאגט איך וויל קונה שביתה זיין פיר פון אכט, דאס הייסט לאמיר זאגן די בוים איז ברייט אכט, און יענער זאגט ער שטייט טאקע פון דערווייטענס און זאגט איך וויל קונה זיין נאר פיר פון אכט, ער זאגט נישט וועלכע פיר אבער ער זאגט איך וויל האבן פיר פון אכט. איז מאן דאמר משום דלא מסייע מעשריה לפי די ערשטע סיבה וואס ער זאגט נישט קלאר וועלכע פלאץ, ווייטער הא לא מסייע מעשריה, דא האט ער דאך ווייטער נישט געזאגט פונקטליך וועלכע ד' אמות ער וויל האבן, און ממילא איז דאס ווייטער א פראבלעם, און ממילא האט ער ווייטער נישט קונה שביתה זיין. ומאן דאמר משום כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, לפי די מאן דאמר וואס די פראבלעם איז אז דא איז א פראבלעם פון כל שאינו בזה אחר זה, האי כארבע אמות דמי, דא האט ער דאך אזוי ווי פיר אמות, פארוואס דהכא ארבע אמות קאמר, ער זאגט דאך קלאר איך וויל נאר האבן ד' אמות, ממילא דא האב איך נישט דעם פראבלעם פון כל שאינו בזה אחר זה, ווייל ער וויל טאקע נישט קונה זיין ביידע, ער וויל נאר קונה זיין איינס, און ממילא אז ער זאגט איך וויל נאר קונה זיין פיר, לכאורה קומט אויס אז אפילו לפי רב וועט מסכים זיין אז מען וועט קונה שביתה זיין, נאר ווען ער וועט דאך נישט קונה שביתה זיין, אז ער זאגט סתם איך וויל שביתתי תחתיו, אזוי שטייט אין די משנה דעמאלטס טאקע א פראבלעם ווייל איך ווייס נישט וואו, און ממילא איז א פראבלעם פון כל שאינו בזה אחר זה, כאילו זעט אויס ווילסטו קונה זיין די גאנצע פלאץ, די גאנצע פלאץ קענסטו דאך נישט קונה זיין ווייל יעדע ד' אמות א סתירה צום צווייטן ד' אמות, ממילא זאג איך אפילו די ערשטע ד' אמות ביסטו נישט קונה ממילא בלייבסטו אויסגעשפילט. איז זאגט די גמרא יעצט גופא אמר רבה, האט רבה געזאגט כל שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אינו, האט מען געלערנט די כלל, אז וואס? אז כל שאינו בזה אחר זה, איז זאג איך אז וואס? אז אפילו בבת אחת אינו, אז אפילו יעצט די איינס וואס דו האסט, דאס איז אויך גארנישט, הייסט גארנישט איז חל. זאגט די גמרא, איתיביה אביי לרבה, פרעגט אביי צו רבה, איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף דעם כלל, דאס איז א כלל וואס קומט פאר אין שס, און איך וועל דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. אונז האבן געלערנט המרבה במעשרות, א מענטש וואס האט צופיל מעשר געגעבן, דאס הייסט א מענטש לאמיר זאגן האט תבואה, און ער וויל געבן מעשרות פון דעם וואס ער דארף געבן פאר לוי, דארף ער געבן א צענטל דארף ער געבן פאר די לוי. איז אונז גייען מיר דא רעדן פון פירות פשוט ס'איז לייכטער זיך צו פארשטעלן און צו זען, אבער באמת מען רעדט דא פון תבואה. איז וואס המרבה במעשרות פירותיו מתוקנים, איז זיינע פירות זענען מתוקן, און מעשרותיו מקולקלים, ס'הייסט דא געווען די מעשה אזוי, דער מענטש איז געגאנגען, האט געגעבן, מען דארף געבן מעשר, יעצט אנשטאט צו געבן נאר א צענטל פון מעשר, האט ער גענומען א פיפטל, דאס הייסט ער האט גענומען דאפלט מעשר וואס ער האט געדארפט נעמען, און ממילא זאגט די משנה, איז געשטאנען דארטן אז וואס, המרבה במעשרות, ווער געבט צופיל, פירותיו מתוקנים, די פירות אויף וואס ער געבט זיי די מעשר, ס'הייסט ער האט דאך א גאנצע pile פון פירות, ער געבט א פיפטל, איז די פירות וואס ער האט דארטן דאס איז אויס טבל מתוקנים ממילא קען עס עסן דאס איז נישט קיין פראבלעם, און מעשרותיו מקולקלים, אבער די פיפטל וואס ער האט יעצט אוועקגעלייגט, דאס איז מקולקל געווארן. פארוואס? וואס הייסט דא האסטו אזוי, דו האסט די גאנצע pile, so בעצם האט ער גענומען דא לאמיר זאגן פיר oranges וואס איז געווען צופיל, איז זאגט די משנה אזוי, די גאנצע pile אויפן זייט דאס איז מעושר דאס איז נישט קיין פראבלעם, יעצט מה שאין כן די גאנצע pile פון מעשר, די לינקע pile, דאס איז א פראבלעם, פארוואס? ווייל די אויבערשטע חלק איז בעצם טאקע באלאנגט צו די לוי, אבער די אונטערשטע חלק וואס די פיר oranges דא וואס איז אין gray, וואס בעצם דאס די האט נישט געדארפט געבן, דאס איז דאך באלד טבל, ווייל מעשר קען מען נישט געבן אזוי ווי תרומה, תרומה קען מען א מענטש געבן מער, ער קען צולייגן וויפיל ער וויל, אבער מה שאין כן מעשר מוז זיין א צענטל, און מילא ווייל דאס איז געגעבן צופיל, קומט אויס אז מעשר האט נישט חל געווען אויף די פיר oranges, און מילא קומט אויס אז די פיר oranges איז ווייטער טבל, און מילא קומט אויס אז מעשרותיו מקולקלים, די גאנצע pile פון מעשר איז מקולקל, און מען קען עס נישט עסן ווייל אין דעם איז איינגעמישט נאך אלץ טבל'דיגע פרוכט. פרעגט די גמרא, אמאי פארוואס, לימא כל שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אינו, זאל איך זאגן דא די זעלבע זאך, כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, און ממילא קומט דאך אויס, די פירות וואס דער מענטש האט געגעבן, ער קען דאך בעצם נאר געבן א צענטל, אז דו האסט געגעבן מער, איז עס א בחינה ווי נעמען א דאפלטע ד' אמות, דו האסט גענומען צופיל, ביידע קען דאך נישט חל זיין, דו קענסט נישט האבן די קענסט נישט האבן די צענטל מיט פלאס די עקסטער וואס האט דיר געגעבן, ממילא וויבאלד איינס א סתירה צום צווייטן, זאל איך זאגן די גאנצע פייל איז נישט חל, און ממילא קומט אויס זיין עקסטער פייל וואס ער געהאט אויפן זייט, זיין נארמאלע אראנדזש וואס ער האט געוואלט האבן פאר זיך, עס קומט אויס ס'איז ווייטער טבל ווייל די גאנצע מעשר וואס ער האט געגעבן אויף דעם איז גארנישט ווערט געווען, ווייל אזוי ווי איך זאג כל שאינו בזה אחר זה אזוי ווי ביי די צוויי אמות, ביי די ד' אמות זאגסטו אז איך האב צוויי ד' אמות וואס compete ן איינס מיטן צווייטן איז גארנישט חל, איז דא האסטו דאך אויך, האסט די חלק מיט די מעשר, האסט די חלק מיט די טבל, וואס זיי compete ן, דו האסט געגעבן צופיל, ווערט עס א בחינה פון כל שאינו בזה אחר זה, און ממילא זאל די גאנצע זאך נישט חל זיין, און ממילא קומט אויס אז די גאנצע פייל וואס דו האסט ביי דיך אינדערהיים איז נאך אלץ טבל. זאגט די גמרא נאכאמאל, אמאי לימא כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, זאגט די גמרא ניין, שאני מעשר דאיתא לחצאין, דו ווייסט פארוואס מעשר איז אנדערש? ווייל דאיתא לחצאין, בעצם קען איך נישט אנקוקן די גאנצע לינקע פייל אז כאילו ס'איז spare אז איך האב געגעבן צופיל, ניין, ווייל בעצם קען איך זאגן קען איך נוצן נאר האלב פון יעדע איינעם, דאי אמר תקדוש פלגא פלגא דחיטי קדשה, זאגט די גמרא א חידוש, אז וואס? בעצם דו קענסט זיך נעמען די גאנצע לינקע פייל איז בעצם די גאנצע וואלט געקענט זיין מעשר, ווי אזוי? אז דו זאגסט פון יעדע אראנדזש למשל וויל איך האבן נאר האלב פון דעם זאל זיין זאל זיין מעשר, און ממילא קומט אויס אז בעצם יעצט דארף איך האבן יעדע אראנדזש דארף איך האבן כדי צו מאכן די פייל אויפן זייט אויס טבל, און ממילא איז דאס נישט פשט פשט אז איך האב צופיל גענומען, איך האב נישט צופיל גענומען, ווייל יעדע אראנדזש דארף איך האבן כדי צו קומען צו א מעשר, צו קומען צו א צענטל פון די פייל וואס איך האב ביי מיך אינדערהיים. און מילא זאגט ער דא איז נישט קיין פראבלעם פון כל שאינו בזה אחר זה. ווען זאג איך אז עס איז א פראבלעם פון כל שאינו בזה אחר זה, דאס איז דווקא אז איך האב איינס וואס compete מיטן צווייטן, איינס א סתירה מיטן צווייטן, איז מילא אזוי ווי דו האסט פארשטאנען די הוה אמינא איז טאקע געווען א סתירה ווייל איך האב געהאט צופיל, און די איבריגע האב איך נישט געהאט וואס צו טון דערמיט, מילא פשט זיך געגעבן צופיל מעשר. אבער דא זאג איך ניין, יעדע פרוכט דארף איך האבן, ווייל אז איך נעם נאר האלב פון יעדע פרוכט, קומט דאך אויס אז איך מוז האבן יעדע פרוכט, קומט דאך אויס דו האסט נישט געגעבן צופיל, און ממילא קומט אויס טאקע דיין דיין פייל וואס ליגט ביי דיך אינדערהיים דאס איז מסוכן, ווייל דו האסט געגעבן מעשר. דא האסטו א פראבלעם מיט די פייל האסטו לינקע פאר מעשר האסטו א פראבלעם מיט דעם, דאס איז מקולקל, ווייל א מעשר יעדע האלבע אראנדזש איז נישט נישט געבן די מעשר פון דעם, יעצט וועלכע חלק די אויבערשטע חלק צו די אונטערע חלק איז גענומען מעשר ווייס איך דאך נישט, און ממילא איז די גאנצע זאך מקולקל. אבער קיין בחינה פון כל שאינו בזה אחר זה איז עס נישט, ממילא זאגט די גמרא דיין קשיא איז נישט קיין גוטע קשיא, און ממילא די כלל אוודאי איז א גוטע כלל, און ממילא דא ווען עס קומט צו עירובין, וויבאלד כ'האב ד' אמות וואס compete מיט די נעקסטע ד' אמות, און ממילא זאג איך אז נישט דאס איז חל און נישט דאס איז חל, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס די מיש פארוואס רב זאגט אז וואס לא אמר כלום, און ממילא קענסטו אפילו נישט צוקומען צו דיין בוים. זאגט די גמרא ווייטער, okay, פיין, דו האסט מיר גוט געענטפערט דא. זאגט די גמרא ווייטער, ווייס איך, כ'וועל דיר פרעגן פאר א צווייטע פאל, והרי מעשר בהמה דליתא לחצאין, מעשר בהמה, דאס איז דאך נישט לחצאין, ס'הייסט דו האסט מיר געהאט א גוטן תירוץ, זאגסט אז וואס ניין, יעדע אראנדזש דארף איך האבן ווייל בעצם וואלט איך געקענט מאכן מעשר זאל זיין אין יעדע האלב, מילא דארף איך צוקומען צו די גאנצע פייל. אבער דא פרעג איך והרי מעשר בהמה דליתא לחצאין, מעשר בהמה, וואס דאס קען איך קען דאך נישט שפאלטן א בהמה, איך קען נישט זאגן אז האלב פון די בהמה זאל זיין מעשר, און האלב פון דעם זאל זיין חולין, און מילא דו האסט נישט קענען קומען צום זעלבן תירוץ, און הגהות הב"ח לייגט דא צו, וליתא בזה אחר זה. ווען דו קענסט נישט האבן בזה אחר זה אויך נישט, און ממילא זאגט די גמרא ואמר רבה, יצאו שניים בעשירי, יעצט די הלכה פון מעשר איז אז וואס, מען האט געהאט די צען שעפעלעך, וואס מען האט געמאכט א, מען האט געמאכט א שטיקל האלץ וואס מען האט געלאזט זיי אדורך גיין א שמאלע וועג, האט מען געלאזט אדורך גיין דארטן די בהמות, איז די הלכה איז דארטן אז וואס מען דארף ציילן איינס צוויי דריי מען ציילט ביז צען, די צענטע זאגט מען עשירי קודש מען מאכט א mark אויף דעם, און ס'גייט ארויס מיט די אנדערע, מ'הייבט אן ווייטער ציילן, איינס צוויי דריי, ביז מ'קומט אן צו צען, מ'מאכט א line אויף דעם, דאס איז די מעשר, און ווייטער געגאנגען. אזוי גייט מען אדורך די גאנצע סטאדע. איז יעצט, וואס איז געווען דארטן? איז יצאו שניים בעשירי. צוויי זענען ארויסגעגאנגען ווען עס איז געקומען צו די צענטע, אנשטאט נאר איין בהמה זאל ארויסגיין, זענען צוויי שעפעלעך ארויסגעגאנגען אויף איינמאל. יעצט וקראן עשירי, און ביידע האט ער גערופן עשירי, דאס הייסט ער האט געהאט צוויי בהמות וואס זענען ארויסגעגאנגען אלס צענטע, הייסט צוויי האבן זיך צוזאם אדורכגעכאפט, און ביידע האט ער גערופן עשירי קודש. so די שאלה איז יעצט, זענען ביידע הקדש, זענען ביידע נישט הקדש, וואס איז די הלכה? איז די הלכה עשירי ואחד עשר מעורבין זה בזה. די הלכה איז אז וואס? אז ס'איז עשירי מיט אחד עשר מיר זענען אויסגעמישט אין דעם, דאס הייסט, די הלכה איז אז טאמער. האט פאלש געציילט. דער עלעפטע ווערט א שלמים, און ממילא האסטו די צענטע ווערט א מעשר, און די עלעפטע ווערט א שלמים אזוי ווי מען גייט שוין זעהן אין די גמרא יעצט, אבער על כל פנים וואס די גמרא וויל ארויסברענגען איז אז די צענטע ווערט טאקע קדוש, און די עלעפטע ווערט א שלמים, און ממילא האט עס אנדערע דינים, ווי כאפט זיך חילוק, ווייל למשל א שלמים דארף האבן סמיכה, ס'איז דא נסכים, ס'איז דא דארטן תנופה, ס'איז דא מ'קען עס פודה זיין, סאו די הלכות פון א שלמים מיט א מיט א מעשר זענען אנדערש, אבער על כל פנים א קדושה פאלט אויף די צוויי וואס זענען ארויסגעגאנגען, יעצט וויבאלד איך ווייס נישט וועלכע איז די עכטע עשירי און וועלכע די עלעפטע, מוז איך נוהג זיין קדושה מיט ביידע, אבער בעצם איינס איז א שלמים און איינס איז מעשר, אבער על כל פנים וואס די גמרא וויל פרעגן איז, דו זעסט דאך דא אז דו האסט האסט צוויי, איינס פון זיי איז זיכער מעשר, אז דו וואלטסט גענומען נארמאל צוויי און דו וואלטסט געזאגט פאר צוויי ביידע זאלן זיין קודש, דאס אוודאי גייט נישט, יא? דאס דאס וואס די הגהות רב"ח לייגט צו, ותרוייהו ולית להו בזה אחר זה, איך קען נישט האבן צוויי וואס זאלן ווערן קדוש צוזאמען, און ממילא אז דו וואלטסט סתם אדורכגעלייגט צוויי קען איך נישט טון, אבער דא זאגט די משנה אז וואס טאמער צוויי זענען געווארן הקדש צוויי זענען ארויסגעגאנגען צוזאמען האסט ביידע געמארקט, זענען איינס פון זיי זיכער קדוש, לכאו' איז דאס דאך ממש די זעלבע פאל פון בזה אחר זה, פארוואס? ווייל איך האב דא צוויי צוויי בהמות, וואס בעצם איינס א סתירה צום צווייטן, איינס א צענטע איינס א עלעפטע, און וואלסטו געמאכט אזוי לכתחילה אוודאי וואלט עס נישט חל געווען, אבער דא זאגט מען נאך אלץ אז וואס? אז ביידע זענען קודש, און איינס פון זיי איז זיכער מעשר, איי ס'איז בזה אחר זה אבער אזוי זאל גארנישט חל זיין, זעסט דאך אז מ'זאגט נישט אזא כלל, און ממילא פרעגט ער אים וואס זאגסטו מיר רבה אז וואס די סיבה דא איז כל שאינו בזה אחר זה, דער כלל איז נישט אמת, אזוי ווי דו זעסט ביי מעשר, אויב וואלט איך געזאגט אזא כלל, וואלט איך געזאגט אז דער צענטער בכלל נישט קודש, ווייל דער צענטער מיט דער עלפטער א סתירה איינס צום צווייטן, און אויב לפי דיין כלל רבה איז דאך די גאנצע זאך נישט חל, און ממילא וואלט נישט דער צענטער און נישט דער עלפטער געווען וואלט געווען קודש, אבער דא שטייט דאך אז וואס אז ביידע זענען קודש, און ממילא פרעגט אים דיין כלל איז נישט קיין גוטער כלל. זאגט די גמרא ניין, שאני מעשר בהמה דאיתיה בזה אחר זה, דא איז אנדערש, פארוואס? ווייל ס'איז דא אמאל אזא היכי תמצא אז ס'זאל יא זיין ביידע קדוש, פארוואס? ווי אזוי קען עס זיין? ווען ס'איז געווען בטעות, אז ס'איז געשען א טעות, דעמאלס איז דא אזא היכי תמצא, און מ'וועט שוין מסביר זיין אביסל בעסער, ס'הייסט די גמרא זאגט אז וואס דתנן אונז האבן געלערנט, קרא לתשיעי עשירי, א מענטש האט גערופן פאר די, האט געהאט זיינע סטארס זענען אדורכגעגאנגען, יעצט די ניינטע וואס איז אדורכגעגאנגען, האט ער גערופן קרא לתשיעי עשירי, די ניינטע אזוי ווי מ'זעט אויפן קאפ שטייט די נאמבער דאס האט ער גערופן עשירי, לעשירי האט ער גערופן תשיעי, די ניינטע האט ער גערופן די צענטע האט ער גערופן די ניינטע, ולאחד עשר עשירי, און פאר די עלעפטע האט ער צוריק גערופן די צענטע. און די הלכה איז אז וואס אז שלשתן מקודשין זענען אלע דריי קדוש, אז בעצם איז דא ניין, צען און עלף, די ניינטע האט ער גערופן עשירי, די צענטע האט ער גערופן ניינטע, און די עלעפטע האט ער גערופן צוריק צענטע. איז די הלכה אז אלע דריי זענען קדוש, די ערשטע איז פשוט אז מען דארף לייגן מען דארף ווארטן ירעה עד שיסתאב און זאל באקומען א מום, די צווייטע זאג איך איז אז וואס די צענטע איז טאקע מעשר איז טאקע קדוש, און די עשירי איז כאילו א דין פון שלמים. איז זאגט ער אז וואס, וויבאלד דו זעסט דא א היכי תמצא אז ער האט נישט געמאכט קיין טעות, הייסט ער האט נישט געמאכט אויף איין מאל, ער האט עס געמאכט אין א סדר, די ניינטע איז דורך געגאנגען, זאג איך דאס איז א מום, דאס דארפסטו אוועק לייגן, די צענטע זאג איך ס'איז געווארן קדוש, די עלעפטע איז אדורך געגאנגען, זאג איך דאס איז א שלמים, זעסטו אז די שלמים מיט די מעשר ס'איז נישט א סתירה איינס צום צווייטן, ס'איז דא אמאל וואס לכתחילה געשעט עס אז איינס איז מעשר און איינס איז שלמים, און ממילא זאגט די גמרא דאס איז נישט קיין ריכטיגע פאל פון בזה אחר זה, ווען איז געזאגט געווארן בזה אחר זה, דאס איז דווקא ווי למשל איינס איז ממש א סתירה צום צווייטן, אז דא למשל ד' אמות, איין ד' אמות איז א סתירה צום צווייטן ד' אמות, אין אזא פאל זאג איך אז ס'נישט קונה ממילא די גאנצע זאך נישט חל, מה שאין כן דא איז דא א היכי תמצא אז ס'זאל יא חל זיין לכתחילה אזוי, ווען ער האט געמאכט דעם טעות זאג איך לכתחילה אז די צענטע איז קודש און די עלעפטע ווערט א שלמים, ממילא זאגט די גמרא קען איך אויך זאגן אז דא ווען צוויי זענען אדורכגעגאנגען זאג איך נישט אז גארנישט איז חל, ניין איך גיי אריבער צום זעלבן הלכה ווי ער וואלט פאלש געציילט, און אז וואס און איך זאג די צענטע איז טאקע ס'איז מעשר און די עלעפטע איז טאקע א שלמים. נאר וויבאלד זיי זענען צוזאמען ארויסגעגאנגען איך ווייס נישט וועלכע איז וואס, מוז איך מיט ביידע נוהג זיין די קדושת מעשר און אויך די קדושת שלמים און מחמיר זיין פון אלע זייטן, אבער דא איז נישט קיין קלעסיקל פאל פון בזה אחר זה, ווען איז קלעסיקל פאל פון בזה אחר זה דאס איז ווי די ד' אמות וואס קיינמאל נישט שייך אין היכי תמצא איך זאל קענען האבן א די ד' אמות מיט די ד' אמות ווייל די ד' אמות איז א סתירה צום צווייטן, מה שאין כן דא, ס'איז דא אזא היכי תמצא איך זאל האבן א צענטע מיט א עלעפטע וואס ביידע זאלן זיין קדוש, און ממילא אז צוויי גייען אדורך וואס דאס בעצם אויך איינס איז די צענטע איינס איז די עלעפטע, זאג איך אז וואס, איינס באקומט די קדושה פון א מעשר, איינס באקומט קדושה פון שלמים, נאר וויבאלד איך ווייס נישט וועלכע איז וואס זענען נאך אויסגעמישט מוז איך מיט ביידע האלטן קדוש, און איך מוז מחמיר זיין, איך מוז מאכן תנופה, איך מוז מאכן די, איך האב אלע הלכות פון פון נסכים. אבער אלעס אלס ספק ווייל איינס פון זיי איז די שלמים און איינס פון זיי איז די מעשר, מילא זאגט די גמרא ווייטער פון דארטן קענסטו נישט פרעגן קיין קשיא, מילא בלייבט רבה שטארק מיט זיין הלכה, אז וואס די סיבה איז פארוואס זאגט רב לא אמר כלום, ווייל ס'איז א דין פון זה אחר זה, די צוויי די צוויי ד' אמות זענען א סתירה איינס צום צווייטן, און מילא זאג איך נישט די ערשטע חל און נישט די צווייטע איז חל, מילא ביסטו אויסגעשפילט אינגאנצן, און אזוי ווי מ'האט געזאגט פריער, אויפן פלאץ ווי ער שטייט, דאס אוודאי פארלירט ער ווייל ער האט דאך אויפגעגעבן זיין פלאץ, ער האט געזאגט איך וויל קונה שביתה זיין אונטערן בוים. איז פרעגט די גמרא יעצט די לעצטע קשיא, די גמרא פרעגט ווייטער, והרי תודה דליתא בטעות, אקעי דא האסטו מיר געענטפערט ביי די מעשר אז ס'איז דא א וועג אמאל עס זאל זיין א מעשר מיט א שלמים ממילא נעם איך דעם זעלבן דין אריבער ווען ער האט געמאכט דעם טעות, אבער זאגט אזוי והרי תודה דליתא בטעות, תודה איז נישט דא אזא זאך, ס'הייסט דא די הלכות פון תודה אז וואס? אז א מענטש וויל ברענגען א קרבן תודה מוז מען ברענגען מיט דעם די לחמי תודה די פערציג ברויט פאר די וואס ער געדארפט מיטברענגען, פארוואס? ווייל ער וויל ווייל די וויל ארויסברענגען מיט דעם אז דו ברענגסט א תודה, ברענגסט א דאנקבאר צום באשעפער, מאך עס בפני קהל ועדה, ברענג א גרויסע עולם, שער עס מיטן עולם, האסט פערציג חלות, מוז דאך אלעס ווערן געגעסן אויף די ריכטיגע צייט, און מילא נעם פערציג חלות ברענג עס צוזאם מיט אלע דיין חברים, איז דארטן נישטא אזא זאך בטעות, דאס הייסט ס'איז נישטא קיין אפשען קיינמאל נישט צו קענען מער ברענגען ווי פערציג חלות, וליתא בזה אחר זה, און אויך איז נישטא א דין אז דער מענטש וויל ברענגען פערציג חלות און שפעטער זאגט ער אקעי איך האב נאך פערציג חלות דאס איז אוודאי נישט חל, הייסט מען קען נישט ברענגען מער ווי פערציג חלות, הייסט די אלע תירוצים וואס האסט מיר געגעבן ביז יעצט ביי תודה ארבעט עס נישט, ואיתמר אונז האבן געלערנט תודה שנשחטה על שמונים חלות, א תודה וואס איז גע'שחט'ן געווארן אויף אכציג חלות, דאס הייסט ער האט געהאט א תודה, ער האט געברענגט די קרבן תודה און ער האט אוועקגעלייגט אכציג חלות פאר דעם, איז וואס די הלכה איז חזקיה אמר קידשו עלה מ' מתוך שמונים, פערציג פון די אכציג חלות, זיי זענען געווארן קדוש, דאס הייסט פערציג פון דעם זאג איך דאס איז טאקע א חלק פון דיין קרבן, די אנדערע פערציג לייג איך אוועק, ס'האט נישט קיין שום שייכות נישט צו דיין קרבן. רבי יוחנן אמר, לא קידשו עלה מ' מתוך שמונים, אז נישט נאר די פערציג ספערס זענען נישט געווארן קדוש, נאר אפילו די ערשטע פערציג, גארנישט איז הייליג געווארן, ממילא ווייל דו קענסט נישט האבן אזא זאך. אדער פערציג אדער גארנישט. פרעגט די גמרא, לפי חזקיה וואס ער זאגט אז וואס? קידשו עלה מ' מתוך שמונים. ער זאגט אז פערציג פון די אכציג זענען געווארן קדוש. לכאורה די ערשטע פערציג מיט די צווייטע פערציג איז דאך א סתירה איינס צום צווייטן, אזוי ווי די ערשטע ד' אמות מיט די צווייטע ד' אמות זענען א סתירה איינס צום צווייטן, ווייל ביידע מאכן קען איך נישט, נישט ביי די שמונים חלות און נישט ביי די אכט אמות. ביידע איז א סתירה צום צווייטן. דא ביי די ד' אמות האסטו אים געזאגט וויבאלד איינס איז סתירה צום צווייטן איז די גאנצע בטל, און דא זאגסטו מיר ביי די לחמי תודה ניין, די די עקסטערע חלות זענען טאקע בטל, אבער די ערשטע בטל די ערשטע פערציג חלות זיי זענען טאקע יא גוט, לכאו' איז דאס דאך ממש א קלעסיקל פאל פון שכל שאינו בזה אחר זה, און לפי דיין כלל וואלט גארנישט געדארפט חל זיין. אזוי ווי דער צווייטער אמר, מאן דאמר, ממילא פרעגט די גמרא, דו חזקיה, וואס זאגסטו אז ס'איז די פערציג זענען יא קדוש וואלסטו געדארפט פסק'נען אזוי ווי רבי יוחנן אז ס'איז גארנישט קודש? ענטפערט די גמרא הא איתמר עלה אמר רב זירא, אז וואס, הכל מודים היכא דאמר ליקדשו ארבעים מתוך שמונים דקידשו, זאגט ער מען רעדט דא אין אזא סארט פאל, דאס איז קלאר, טאמער זאגט ער איך האב אכציג חלות אבער איך וויל נאר אז פערציג פון זיי זאלן זיין א חלק פון מיין תודה, דעמאלטס אוודאי האלט אפילו רבי יוחנן אוודאי איז עס אוודאי איז עס קידשו, ס'איז געווארן הקדש, ער זאגט כ'האב אכציג אבער כ'וויל נאר פערציג זאל חל זיין פון דעם, דאס איז דאך אוודאי נישט קיין שום פראבלעם, דקידשו דאס איז אוודאי נישט קיין פראבלעם. לא יקדשו ארבעים אלא אם כן קידשו שמונה, אויב זאגט איך מאך א תנאי, איך וויל נישט אז די פערציג זאלן ווערן קדוש נאר טאמער אלע אכציג ווערן קדוש, דאס איז ווייטער כולי עלמא לא פליגי דלא קידשו, דאס איז אויך יעדער איינער מודה אז ס'העלפט נישט, פארוואס? ווייל דו מוזט האבן פערציג חלות, דו קענסט נישט צולייגן, מילא די וואס האבן אכציג זאג איך אז גארנישט איז חל, דאס איז קלאר. כי פליגי, ווען איז די מחלוקת געווען צווישן חזקיה מיט רבי יוחנן, דאס איז בסתמא, ער זאגט גארנישט, ער האט אכציג חלות, ער ברענגט זיך זיין קרבן, און ער האט גארנישט געזאגט וואס איז מיט די חלות, וויל האבן פערציג, וויל האבן אכציג, ער זאגט נישט קיין ווארט. איז מר סבר חזקיה הני לאחריות קא מכוון, בעצם פארוואס האט ער געברענגט אכציג איז נישט ווייל ער וויל אכציג זאלן קדוש ווערן, נאר וואס ווייל תנאי איז תנאי, ער האט מורא אז וואס אז אפשר איז דא עפעס געשען וויל ער האבן עפעס א אינשורענס פאליסי אפשר וועט עפעס ווערן טמא אדער ס'וועט ווערן פארלוירן וואס זאלן געשען ברענגט ער ספעיר חלות אבער אוודאי ער מיינט בעצם אז ער וויל נאר האבן פערציג חלות ווייל יעדער ווייסט אז דו קענסט נאר ברענגן פערציג חלות און מילא זאגט חזקיה אזא פאל איז טאקע נישט קיין פראבלעם אבער נישט ווייל ער וויל האבן אלעס זאל חל זיין אוודאי אלעס קען נישט חל זיין און ממילא זאגט חזקיה דו ווייסט פארוואס טאקע איז עס יא חל, ווייל ער מיינט פארוואס ברענגט ער מער איז פשוט אזא אינשורענס פאליסי. און ממילא איז דאס בכלל נישט קיין פאל פון שאינו בזה אחר זה, ווען זאג איך כל שאינו בזה אחר זה, דאס איז למשל ביי די ד' אמות, האסט א גאנצע בוים, און דו זאגסט איך וויל האבן אונטערן בוים, אונטערן בוים הייסט כאילו דו ווילסט האבן די גאנצע פלאץ, די גאנצע פלאץ קענסטו נישט האבן ווייל איינס א סתירה צום צווייטן, זאג איך אז וואס די גאנצע איז בטל געווארן, מה שאין כן דא זאגט ער איך וויל נישט האבן אלע אכציג חלות, ניין איך וויל האבן פערציג חלות, נאר ער זאגט נישט קיין ווארט, און ווייל ער זאגט נישט זאגט חזקיה, פשט איז ער זאגט נישט ווייל ער מיינט נישט צו ברענגען אכציג ער וויל נאר האבן זיין אינשורענס פאליסי אז טאמער עפעס געשעהט האט ער ספעיר חלות דא, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס זאגט חזקיה אז ס'איז אקעי, אבער טאקע אוודאי וואלט ער געזאגט וויל האבן אלע, איז אוודאי גארנישט חל. ומר סבר לקרבן גדול קא מכוון מה שאין כן רבי יוחנן האלט ניין, אז די סיבה איז פארוואס ברענגט ער אכציג חלות, ווייל ער מיינט ער וויל ברענגען א גרויסע קרבן, ער וויל ברענגען ער וויל צולייגן עקסטער חלות, און ממילא זאגט רבי יוחנן צולייגן עקסטער חלות קענסטו נישט, און ממילא נישט נאר דיין עקסטער חלות איז בטל, נאר וואס דיין ערשטע פערציג איז אויך בטל, אבער ווייטער זאגט די גמרא עס האט בכלל גארנישט צו טון מיט כל שאינו בזה אחר זה, דאס איז פשוט א צווייטע זאך אינגאנצן, די שאלה איז וואס דער מענטש מיינט, מיינט ער אז ער וויל טאקע ברענגען אלע, מילא איז יעדער איינער מודה און דאס האט רבי יוחנן פארשטאנען אז דאס מיינט צו טון מילא איז טאקע גארנישט חל, מה שאין כן חזקיה האט פארשטאנען ניין ער ברענגט עס נאר פשוט ווייל ער וויל האבן אינשורענס פאליסי אבער אוודאי ער ווייסט אז מען קען נישט ברענגען אכציג חלות נאר מען קען ברענגען פערציג חלות, און יעדער איינער איז מודה אוודאי אז אין א פאל פון כל שאינו בזה אחר זה ווי דו האסט למשל די ד' אמות וואס איין ד' אמות א סתירה צום צווייטן ד' אמות איז אוודאי קלאר יעדער איינער האלט אז ס'קען נישט חל זיין און נישט נאר די צווייטע איז נישט חל נאר גארנישט איז נישט חל און ממילא דאס איז צוריק די סיבה צו רב וואס מ'האט געלערנט אין די משנה אז וואס ווען ער זאגט ער וויל קונה שביתה זיין אונטערן בוים וויבאלד ס'איז א ברייטע בוים דאס גייען מיר יעצט לערנען די קומענדיגע גמרא ווי ברייט ס'איז געווען וואס די מעשה איז אבער וויבאלד ס'איז א ברייטע בוים זאג איך אז וואס ס'איז א בחינה פון כל שאינו בזה אחר זה יעדע ד' אמות איז א סתירה צו די אנדערע ערשטע ד' אמות, ממילא ווייל איך ווייס נישט ווי דו האסט קונה שביתה געווען נעם איך אן אז דו נעמסט די גאנצע ד' אמות דאס הייסט די גאנצע ברייטקייט פון די בוים וואס דאס איז אוודאי מער ווי ד' אמות, און ממילא זאג איך אז נישט נאר דאס איבעריגע חלק איז נישט חל, נאר אפילו די ערשטע איז נישט חל און ממילא האסטו בכלל גארנישט קונה שביתה געווען, נישט אונטערן בוים ווייל דארטן קענסטו נישט קונה שביתה זיין, און נישט אויפן פלאץ ווי דו ביסט יעצט ווייל דאס האסטו פארלוירן ווייל דו האסט עס אויפגעגעבן לכבוד דעם וואס דו האסט געוואלט קונה שביתה זיין ביים בוים.